السلام عليكم، مرحبا بكم عندي في القناة ديالي من جديد. déjà on a vu la première exercice de la gravitation universelle وركزنا فيه على يعني l'ordre de grandeur ou bien sûr l'écriture scientifique et l'échelle de longueur. Bien sûr l'exercice 1 on a déjà vu يعني درنا هذا l'exercice هذا. Bien sûr nous avons 5 exercices ou bien 6 exercices طبعا غادي نديروهم. الآن غادي نديرو هذا l'exercice هذا 2. Alors, quelle est la valeur du poids P d'une boule de masse M égale à 800 grammes posée sur le sol, يعني à la surface de la Terre. Alors, la première question, bien sûr, on applique quoi? Alors, la correction. Alors, pour l'exercice 2, alors on a la relation هذه P égale à M fois G. La relation bien connue. Déjà, يعني ملي كنتو في الكوليج. Bien sûr, la relation هذا إذا très importante. On a P égale à M fois G. Alors, هنايا خصني هاد البان تكون très intéressant بالنسبة les unités. Alors, هنايا عندي la masse égale à quoi? Donc, la masse égale à 800 grammes, mais حنا بالنسبة لا ماس خصها تكون بالكيلوغرام. الوغ هنايا الا دينا لابليكاسيون نيميريك بيان سور، ف ا انت يعني ا ابليكاسيون ان يعني نيميريك. الوغ بي ايغال كوا؟ ايغال ام هي 800 مي 800 غرام. دونك هنا خصني نحولها للكيلوغرام. دونك اون ملتيبلي بار 10 على بويسونس موان 3 فوا جي، والجي عندكم في لي دوني هي 9,8 نيوتن بار كيلوغرام. الوغ 9,8 بيان سور. فهاد لا فالور هادي طبعا جي بالنيوتن بار كيلوغرام. اي بار كونسيكون سي اون في لا فالور ولا لابليكاسيون نيميريك، الوغ هاد لا فالور ايغالا 7,84 نيوتن. الوغ هذا بالنسبه لا بروميير كيستيون. لا دوزيام كيستيون quelle est la valeur, donc نقراو لا كيستيون. quelle est la valeur de la force FTB. alors شنو هي la force gravitationnelle exercée par la Terre sur la même boule. Alors on a quoi? On applique la loi de la gravitation universelle. Alors on a quoi? On a F, la force appliquée de la Terre sur la boule. Déjà il y a la même intensité que la force appliquée de la boule sur la Terre. Alors G fois la masse de la Terre qui est fait donner fois la masse de la boule اللي هي M divisé par la distance. alors la distance هنايا غتكون هي D. bien sûr بما ان هاد la boule يعني située au sol يعني à la surface de la Terre يعني l'altitude égale à 0، بالتالي فغيكون la distance هي RT au carré. alors هنايا الا درنا لابليكاسيون نيميريك فاش غيكون عندي؟ غيكون F تي بي ايغال كوا؟ اذا جي ديجا يعني دوني هي في لي دوني عندكم هنا. alors voilà G égale 9,8 déjà استعملناها. RT égale 6,380 km و MT égale 5,98 10 à la puissance 24 kg. alors on applique directement l'application numérique. اذا 6,67 fois 10 à la puissance moins 11 يعني déjà donné fois MT 5,98 fois 10 à la puissance 24 fois la masse. bien sûr la masse déjà خصها تكون بالكيلوغرام. donc هي دوني en grammes. alors 800 multiplié par 10 à la puissance moins 3. donc هنا خصنا نكونوا حذرين بزاف. donc في attention. alors هادشي كامل ديفيزي بار كوا؟ par RT. RT نورمالمون خصها تكون بالكيلوغرام. alors 6,380 كيلومتر. كيلومتر خصنا نحولوه للمتر 10 à la puissance 3 باش نرجعوا للمتر. هادشي كامل تو او كاري. بيان سور هاد الكالكول هذا فخصكم تحسبوه مزيان بالطريقه يعني باش ما تغلطوش في الكالكول. فغتلقاو فينالمون لا فالور اللي هي بريسك ايغال 7 presque 83,9 نيوتن. فوالا هي لا فالور اكزاكت اللي غادي تلقاو. دونك بريسك غنلقاو لا ميم فالور كنا ديجا كالكولي في لا بروميير كيستيون. لا ديرنيير كيستيون اللي عندي هي كومباري ولا افون دو لا ديرنيير كيستيون كومباري سي دو فورس اي كونكلور. alors on a quoi? on remarque bien. alors on remarque que les deux forces يعني le poids les deux forces. نقصد ان les deux forces يعني P et
la force de la gravitation universelle sont égaux. Alors, sont égaux. Et sont égaux. Alors. La dernière question, on déduire l'expression de l'intensité de l'opposant G en fonction de G, MT et RT. Alors, on a l'égalité. شنو هي l'égalité هي اللي كنا في هاد لا غومارك اللي لقيناها. Alors P égale à quoi? P égale F T B. Alors انا شنو غيكون عندي هنايا؟ فايكيفالون كوا دونك غنغومبلاس كل واحد غنغومبلاسيه بالاكسبريسيون ديالو. Alors P égale 1 fois G ou FTB فهو égal à quoi? Égal G fois MT fois la masse divisé par quoi? Par RT au carré. Alors هنايا شنو غنكون هنايا؟ غيكون عندي لا simplification يعني on va simplifier par la masse M مع la masse. alors on a M مع M يعني غنختزلو بها. شنو غيبقى ليا؟ on va simplifier. donc finalement شنو غادي نلقى؟ donc finalement شنو غادي نلقى؟ on trouve quoi? on trouve أن G égale à quoi? G tout simplement égale à quoi? Égale à G fois la masse de la Terre divisé par RT au carré. Voilà, donc il y a expression qu'on a démontré في l'expression 4 اللي عندي. Alors l'exercice est terminé. Bien sûr on passe indirectement à l'autre exercice. Donc, si vous avez des questions, n'hésitez pas à poser. On passe directement à l'exercice 3. Alors, l'exercice 3, sachant que le poids d'une personne à l'équateur, à la surface de la Terre, où l'intensité de l'opposant G0 égale 9,81 newtons par kilogramme et P0, le poids de égale 500 newtons. On suppose que la Terre a une symétrie sphérique, et que l'intensité de la force de gravitation universelle, elle, est égale au poids du corps. Définir le poids d'un corps. Alors, il y a la définition du poids d'un corps. Alors, le poids d'un corps, rapidement, le poids P, bien sûr, d'un corps. Alors, un corps S quelconque, de masse, bien sûr, toujours, de masse M. Alors, bien sûr, la masse et la force, toujours, et la force. Alors, et la force d'attraction universelle, qu'elle subit lorsqu'il est lorsqu'il est au voisinage de la Terre, appliqué par la Terre sur lui. La deuxième question. Calculer la masse de cette personne. Alors, on applique quoi? On a de la relation P égale à 1 fois G. Déjà, il y a le P, bien sûr, à la surface de la Terre. P0 égale à 1 fois G. Alors, la masse égale à quoi? La masse égale P sur G. Alors, si on a fait l'application numérique, alors on a la masse égale à quoi? La masse égale P0 égale 500 newtons ou G0 égale 9,81. La valeur presque égale 50,97. Bien sûr, le résultat est comme kilogramme. Alors, on passe à la troisième question. Donner l'expression de l'intensité de l'apesanteur GH à l'altitude H, à la surface de la Terre, en fonction de G0, RT et H. Alors, on a quoi? La troisième question. Alors, la troisième question, on a la même relation, mais cette fois-ci, on a quoi? On a P, à l'altitude H, égale à M fois G. Bien sûr, G varie avec l'altitude. Donc, il faut dire GH. Alors, la troisième question. Et la quatrième question.
ou plutôt la troisième question, GH, on va remplacer par leur valeur ou leur expression, son expression. Alors M, GH fois G0 fois RT au carré, elle a RT plus H tout au carré. Alors, يعني ان هادشي كامل ان بي اش ايكال ان فوا جي زيرو. شكون هي ان فوا جي زيرو؟ هي بي زيرو فوالا فوا ار تي او كاري على ار تي بلس اش تو او كاري. سي هادي ار تي لو غايون دو لا تير. نمشيو لا كاتريام كيسيون. كالكولي لانتونسيتي دو لا بوزونتور جي اش او سومي دو توب قال. بيان سور هذا واحد لا مونطا توب قال يعني في لو ماروك كي سو تروف ا اون التيتود اش ايكال 4165 mètres. Alors on donne le rayon de la Terre. Alors on la réponse. Alors 4. Alors on a quoi? On a l'expression de GH, l'intensité opposante à l'altitude H, généralement, égale à quoi? Égale en fonction de G0 fois RT على RT plus H tout au carré. أفضل من أن نفرقهم. Alors, si on fait l'application numérique, alors GH, il y a les données 9,81 fois RT. Bien sûr, il y a les unités. Alors, on a 6380 km. Et le dénominateur, c'est comme le kilomètre. Alors, 6380 km plus. هنايا لو غيون l'altitude اللي عندي انا هنا. الوغ l'altitude عندي هنايا هو 4000 ولكن 4165 بالمتر. دوك انا غنرجعو للكيلومتر. الوغ هنا شنو غيساوي؟ فغيولي عندي فقط 4,165 كيلومتر. هادشي كامل بيان سور تو او كاري. سي اون في لو كالكول بيان سور فغنلقاو ان لا فالور دو جي اش فما غاديش تنقص بزاف. بريسك غادي نلقاو هاد لا فالور 9,8 نيوتن بار كيلو غرام. بمعنى ان لاحظ الان ان لا فالور ديال جي اش على سيرفاس دو لا تير ايكال بريسك 9,81. هنا فقط نقصت بواحد 0,01. بمعنى ان لالتيتود خصو يكون تري امبورطون عاد باش يوقع ان لا ديمينيسيون تكون امبورطونت بالنسبه للجي اش. نمشيو لا سانكيام كيستيون. الوغ سانكيام كيستيون. Cinquième question, bien sûr, alors déduire le poids de cette personne au sommet du montagne Topkal. Alors, la réponse, on applique la même relation, bien sûr, l'exercice le poids, on a P égale, ولكن هنا غندير PH. M, la masse ne change pas, ne varie pas, toujours fixe. Alors, on a récolté GH, puisqu'on dit l'altitude. Alors, M ne change pas toujours. Il y a déjà calculé la première question. On a 50,97 kg. Donc, il y a les radius. Alors, 50,97 km, plutôt kilogramme. Fois GH, il est déjà calculé. La quatrième question, 9,8. La valeur qu'on a pH. Alors pH, la valeur اللي غادي نلقاو غادي نلقاو presque égal 499,4 نيوتن. Voilà. Donc la variation déjà انه ما كاينش واحد لا ديمينيسيون كبيره بزاف ويسك لالتيتود رغم انه انتريسون. مي لاحظوا الان لا ديمينيسيون ماشي كبيره بزاف حتى كيكون واحد لالتيتود تري امبورطون عاد لو بوا تينقص بزاف. هنا نمشيو لا سانكيام كيستيون. الوغ لا سانكيام كيستيون اللي عندي هنايا فوالا نرجع ليكزيرسيس كامل. الوغ ou bien sixième question plutôt. Alors on considère un solide S de masse M sur la surface de la Terre. Déterminer la valeur de l'altitude H à laquelle on transporte le corps S pour que son poids sera pH égale P0 sur 16. يعني أن le poids تيحقق لي هاد l'égalité. Alors on a يمشيو la réponse. Alors la sixième question. Alors on a l'égalité quoi? pH égale. Alors on a l'égalité pH égale P0 sur 16.
و P0 غنعوضو بالإكسبريسيون ديالو. ف P0 اون فونكسيون دو PH فهو تيساوي هاد لا غولاسيون ديجا. PH ديجا اون طيب هاد لا غولاسيون PH إيكال P0 RT أو كاري على RT بلس H2 أو كاري. فغنعوضو بالإكسبريسيون ديالو. ألوغ أنا شنو غيكون عندي؟ غيكون عندي بيان سور ليكيفالون. ألوغ PH إيكال P0 فوا RT على RT بلس H هادشي 2 أو كاري إيكال à quoi P0 sur 16. Alors on a l'équivalent égal quoi? Et on va simplifier par P0, voilà. Donc on a la simplification de P0. Donc alors il y a RT, la RT plus H2 au carré égale 1 sur 16. Alors on a le racine, équivalent quoi de هذا؟ RT plus la RT plus H هذا égale le racine de 1 sur 16, le racine de 1 هو 1, le racine de 16 هو 4. الوغ انايا غندير جداء الطرفين تيساوي جداء الوسطين. اش غيبقى ليا؟ غيبقى لي ان 4 ار تي 4 فوا ار تي ايكال كوا؟ ايكال 1 فوا هادشي هذا. اذا هو لا ميم ار تي بلس اش. الوغ حنا تنقلبوا على اش. الوغ اش ايكال كوا؟ ايكال 4 ار تي موان ار تي. دوك هادشي هذا تيساوي 3 ار تي. Alors, l'application numérique. Alors, H égale à quoi? 3 fois RT. RT, la valeur dialogue, 6380 km. Alors, la valeur va être 19 140 km. Voilà, et donc, l'altitude اللي تنقلبوا عليه. Puisque غيكون عندي تقريبا أن يعني l'altitude تقريبا خصو يكون هاد لالتيتود هذا باش كيولي عندي ان لالتيتود بريسك ايكال P0 sur 16. Alors voilà, les deux exercices sont terminés. Si vous avez des questions, toujours n'hésitez pas à poser le. اذا دائما ديروا البارطاج، ابونيو موا باش يوصلكم يعني كل جديد. الى ملتقى قريب. السلام عليكم.